Om Swastiastu, majeng ring dané sang kalih, Ibu Wayan Asih sareng Bapak Madé Jaya Pratna. Rahajeng kacunduk iriki ring pasraman Suara Santi Ambara. Sané mangkin titiang jagi ngaturin galah, nagingin galah panglila cita puniki antuk murdaning carita Ki Patih Kebo Iwa, saking alit dané jantos manatos patih ring jagat Bali. Sampun kalotah pisan ring kawéntenan dura negara. Ngiring sinareng sami piarsayang, durus galah katur majeng ring dané sang kalih. Ring jagat Belah Batu crita. Om Awighnamastu ya namo satyam. Kacaritayang né mangkin kawéntenan jagat Belah Batu duka punika. Irika Ki Karang Buncing. Wénten sang sané pinaka pamucuk utawi nyéngcéngang jagat Belah Batu duké punika sané maparab dané Ki Karang Buncing. Maka, maka, ngénter jagat. Ki Karang Buncingé puniki pinaka mekel ngénterang para panjak-panjaké sawewidangan jagat Belah Batu. Nglantur né mangkin sawitan titiang. Mungguing dané Ki Karang Buncing puniki salamin dané ngénterang jagat Belah Batu. Dané madué putra wantah asiki. Kebo Iwa mapapasih. Dané Ki Karang Buncing sané kapéséng, dané Kebo Iwa. Jemet nolong aji ibu. Dané Kebo Iwa kantun alit sampun jemet pisan nulungin yayah rénan danéné tur maning subakti ring yayah ring. Ulang mlajeng ganda sastra. Siosan ring punika dané Kebo Iwa nénten ja surud-surud mlajahang angga ngulih ring daging-daging sastra agama. Mawastu dané prasida tatas auninga ring daging kecapin tatwa. Asih komang asih ring kanti. Naler dané Kebo Iwané puniki setata ngamanggehang swadarmaning dados putra. Setata subakti ring yayah réna, naler asih gumasih ring para sawitran-sawitran dané makasami. Aji ibu. Ledang mapupul. Nah, nika té mahawinan aji ping kalih biang dané Kebo Iwa. Setata ledang ring sajeroning manah pikayunan dané. Tur maning bangga pisan madué uka sakadi dané Kebo Iwa. Setata subakti ring yayah réna. Setata ngamanggehang ané kabaos suputra. Tur maning setata nglarang asih gumasih ring para sawitra ping kalih sesamén dané mangké. Kebo Iwa sampun truna sané mangké. Inggih. Né mangkin gelis antuk titiang nyaritayang manut ring sajeroning peparikan cata. Dané Kebo Iwa né mangkin uningayang sampun mayusa anom utawi sampun duur. Jagat Pinakalaning dané Kebo Iwa sampun duur, sampun anom. Kéwala matiosan pisan pakeweh jagat gelah patut. Katibén terap, katibén sayah duké punika. Ngrereh ajeng méweh gedé. Ulian sué sampun jagat belah patuh, katibén sayah, katibén terap. Gering agung. Mawastu méweh pisan ngrereh ajeng-ajengan. Ibu Aji lanang larang. Kaméwehané punika pinaka jalarannyané. Mawastu aji ping kalih biang dané Kebo Iwa. Kabiahparan kasangsaran ring sajeroning nitenin raris kauripané.